Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kun bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod kita gabos sa pagpuon kang novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire, may be fulfilled in and by me and by your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus. Grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, that all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart.
I wish to be yours forever. For well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of We Jesus, trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to the eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of the sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dei kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dei mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat, dulot ni Hana Pitero, ni Engineer Paul Bolon and family, ni Edra Angel Rañeses. For wedding anniversary ni Ronel and Madeline Moral. Pasasalamat ni Sarah R. Abejuro. In honor of St. Jude ni Mr. and Mrs. Jesus Saberola and family. For CAD Surveying Services ni Justin C. Cepria. Pasasalamat ni Bueno Manggaliag family. Ni Morada Lani R. For promotion ni Madonna Vida Realuyo. For 24th wedding anniversary of Railita and Sherwin Gambito, kan Gambito family. Asin pasasalamat ni kan Senita family. Special na kahagadan kan Garcia family. Kahagadan man kan ni Hana Pitero, asin ni Susan Biliesa. For continuous healing and fast recovery of Armando Galicia, kan Galicia family. For fast recovery of salvation, ni Bueno Makaligag family. Special na intensyon para ki Allen Cantoralbas family. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Kiwen Chia Nan, asin Carlos Carlito, ni Mr. and Mrs. Raymond Mann. Ki Bertuldo Celina, asin Maria Corazon, kan Garcia family. For 5th death anniversary of Isabelo Jr., kan Medjavillo family. Ki Antonia, asin Esteban, ni Edmond at Chacon. Ki Luis, asin Pura, kan Los Baños family. Ki Joselito Jr., ni Mayla ni Jacob. Ki Josefina, asin Simeon Sr., ni Cathy P. Sendin and family. For All Souls, ni Mr. and Mrs. Jesus Saberola and family. Ki Maricel Fe, kan Sardinia family. Ki Romeo asin Maria Teresa, ni Vanessa Rizari and family. Ki Socorro and William, ni Fe Moyo and family. Ki Orlando, kan Cipria family, asin ki Mark J, ni Malu de la Cruz.
Sige raray mga tugang ko kay Kristo, Diyos maray na hapon po. Ngunyan, primer biyernes kaining bulan ng Hunyo, asin sa tuyang pag-uumawon ang mahal na puso ni Jesus. Magtirindog po sa pagpuon kang Eucharistia. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaydo ka bos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa ka bos mga tugang. Maray na hapon man po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga aning magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, dari na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pambibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay dadaing kasagoran. Amen. Mabibi kita. O Diyos na nagbukas para sa mo, kantata kan panahon na daing kasagkoran, huli kan pagmuraway kan sa imong Kristo, asin pagliwanag kan Espiritu Santo, namimibi kami warasa na sa pakihiras sa dakulang atang, magtalubo kami sa samong kaimbudan, asin magkusog sa pagtubod, huli kay Jesucristong, kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibukan mga apostoles. Pakalis ni nakapirang aldaw, anhading si Agripa asin si Bernice, nag-abot sa Cesarea sa pagtaong galang kay Festo. Nagkapirang aldaw sinda duman. Inusip ni Festo sa hade ang kaso ni Pablo. Sarong lalaking nabibilanggo, iwinalat sa ko digdi ni Felix. Pagduman ko sa Jerusalem, isinumbong siya sa ko kan mga puonin kapadian, asin kamagurangan nin mga Hudiyo. Hinagad na padusahan siya. Sabi ko sa inda, naan mga Romano daing ugali na magpadusa sa kiisay man. Enot, an isunumbong dapat na hampangon ang mga nagsumbong. Nag-irba sinda sa ko digdi sa Cesarea, asin tulos man sana, kan masunod na aldaw. Nagtukaw ako sa tribunal, asin ipinaapod ang tawong ini. Kan kahampang na ang mga nagsumbong, daiman sila nin ikinasumbong sa krimen, siring sa mga pinaghuna ko. Pinag-iiriwala ninda,
mga bagay dapit sa saindang relihiyon, asin og nagayo, dapit sa sarong tawong gadana, na angaran Jesus. Alagad, sabi ni Pablo, buhay. Ninhuli tadai ko aram kung paano ang paghukom kan mga bagay na siring kaini, hinapot ko siya kung buot niyang magpa-Jerusalem, asin duman hukuman. Alagad, hinagad ni Pablo nan sa iyang kaso iitaas sa emperador. Kaya ako nagbuot na ibalik siya sa bilanggoan. Sagkod na ikapadara ko siya ki Cesar. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinabugtak nin kagurangan an sa iyang trono sa kalangitan. Pinamugtak ning kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo umawon ang sa iyang ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Haray paglingawi ang gabos niyang karahayan. Pinamugtak ning kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Kun guraano kahalangkaw ang langit sa daga, siring kaiyan ang pagkaherak niya sa mga natatakot sa iya. Kun guraano kaharayo ang sirangan sa sulnopan, siring man irarayo niya sa to, ang sa tuyang kasaalan. Pinamugtak ning kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Pinatundog nin kaguranan ang sa iyang trono sa kalangitan. Ang gabos sakop kan sa iyang kahadean. Umawa ang kagurangnan, kamo gabos na kaanghelesan, kamong mga mapangyari na nag-uutob kan sa iyang kabutan. Pinamugtak ning kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Hinapot ni Jesus si Simon Pedro, Simon aki ni Juan, namumutan mo ako, urog kan pagkamot tindas ako. Simbag ni Pedro, opo kagurangnan, ara mo na namumutan ta ka. Si Jesus nagsabi sa iya, pasabsabaan sa kuyang mga kordero. Giraray hinapot, Simon aki ni Juan, namumutan mo ako. Sinimbag, opo kagurangnan, ara mo na namumutan ta ka. Si Jesus nagsabi sa iya, atamana an sa kuyang mga karnero. Ikatulong paghapot, Simon aki ni Juan, namumutan mo ako. Ikinamundo ni Pedro na siya hinapot na makatulo kung baga namumot siya sa iya. Kaya nagsimbag, kagurangnan ara mo an gabos. Ara mo na ako namumot sa imo. Si Jesus nagsabi sa iya, pasabsabaan sa kuya mga karnero. Totoong sinasabi ko sa imo, kanikaaki pa, nagsadiri kang maghagkos asin maglakaw kung sain an gusto mo. Alagad kung ikagurang na, hunaton moan sa imo mga kamot, iba na an maghahagkos sa imo, asin dadarhon ka, sabo mong padumanan. Sa mga tataramo na ini, ipinasabot sa iya ang kagadanan na huli kay iyan, siya mag-uumaw sa Diyos. Dangan isinugpon, sumunod ka sako. Mga tugangan marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na hapon sa idugabos mga tugang. Sa tuyang ebanghelyo, asin man sa iba pang kasuratan kan bagong tipan, lalong-lalo na sa enot na surat ni San Juan, pinagtutukduan kita ng Diyos pagkamuot. Iyon ang tema usually ni John, that God is love. Asin ang pagkamot na iyan, kan mahal na Diyos, unconditional. Dahil sinasabi na mamumuta ko sa imo kun, mamumuta ko sa imo kun gibuhon man araw kay ni.
Ang pagkamot na ini, warang limit. Asin ang pagkamot na ini, nagdadanay sa good paman. Iyo ini ang kapinuunan, asin iyo man ini ang katapusan. Asin iyo ini ang esensya kan sa tuyang Kristyanismo, kan sa tuyang relihiyon. Ang pagkamot na ini, iyo man ang nagaagdas sa tuya, pasiring duman sa puso kan sa tuyang mahal na Diyos. Asin pinag-agyat man kita kay ni, asin pinag-iimbitaran na isabuhay ang pagkamot na ini sa satuya man na mga buhay. Sa satuyang ebanghelyo na nadangog ngunya na hapon, hinapot ni Jesucristo si Pedro, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako. Jesus sees to it that Peter may answer in the affirmative. Ining tulong kaputan na ini, saro ining reference, duman man sa tulo o makatulo na beses na pagnegar ni Pedro kay Jesucristo. Bago pa sakitan si Jesucristo, narumduman nindo ito duman sa harong kang halangkaw na padi. May nagluwas na serbidor, may nagluwas na uripon, asin sinabihan si Pedro, bako ngaya kaibanan ka kay ito? Enot sabi ni Pedro, bako ako de ko midbid ang tawong iyan. Dangan pangatulong beses, nagsayuma si Pedro, sinayumahan ni Pedro, ang satuyang kagurangnan. Gari baga digdi, pinagtatauan ni Jesucristo ning tsansa si Pedro to make up for his offenses to Jesus. Sa madaling sabi, they na-discourage si Jesucristo kan betrayal ni San Pedro, asin pinag-entrust pa ang pagbilog kan simbahan sa iya. Bako man but sabihon kay ni na pinag-ignore ni Kristo so pagtraidor sa iya ni Pedro. In fact, Jesus is very careful to give Peter a chance to nullify his betrayal with 3 questions of love and making him more humble. Kaya sa araw kay ining sense, pwedeng sabihon niya to na ginagamit kang mahal na Diyos an sa tuyang mga nakaagi, an sa tuyang mga kakundian, an sa tuyang mga pagpalyar, tangani na makapagbakli kita hali sa mga pagkukulang na iyan. And Jesus calls us, even in our weaknesses and sin, to love Him above all else. Sabi kan sarong parasurat, inidaan na si Father Domi Guzman, inidaang triple na pagsugo kay Pedro, itong feed my lambs, tend my sheep, and feed my sheep, igwad ay ining mas hararom na kahulugan. Sabi kay ni Father Domi Guzman, kan pinagsabi da ni Jesucristo na feed my lambs, pinagpasabot niya na ang lamb is delicate and defenseless. And so it has to be fed and cared for like a baby. So mga ugbon ini. Kaya siring na sa paagi, si Jesucristo ginagamit kita tanganing giyahan niya to ang ibang mga tao pasiring sa pagtubod. Natabangan sinda na mag-reach nin maturity na iyuan muya kan sa tuyang mahal na Diyos. Itong pangadua naman, so tend my sheep, pag ang sarong ugbon, nagi ng tupa o nagi ng kordero or karnero, welo na ini na maghanap din pagkakan. So ang sarong pastor, ang kinakaipuhan na gibuhon, is see to it na ining mga gurang na mga karnero, day mawara sa grupo. So in other words, sabi ni Father Domi Guzman, following Jesus, we have to take care of other people. Asin man sa paagi kay itong kahaputan na namumut ka sa kuya, pinagsabihan kita kan sa tuyang kagurangnan na ang sa tuyang simbag dapat siring kay Pedro, na dapat iyo kagurangnan namumutan ta ka. Then finally, itong pagsabi ni Jesus na feed my sheep, sabi kan Padre Lady, o paliwanag niya, finally a sheep becomes old and weak
and so it must be kept healthy for its remaining years by the loving hands of the shepherd. So in other words, we have to follow Jesus unconditionally. Ining pagtatapos kanibanghelyo ni San Juan, lugod magpagirumdum sa tuya, kanimportantihon nahapot kan sa tuyang mahal na Diyos, urual daw sa tuyang pagkabuhay. Ang paghapot niya kay Pedro na namumutan mo ako, mga kahaputan man na pinaghahapot sa satuya, urual daw. Sa satuyang pagsimbag sa sayang pangapudan, na maging dayupot na mga karnero, na maging dayupot na mga Kristiyano sa saiya. Tanganin ang satuyang buhay digdi sa daga, maging sarong pagbaklay na pasiring sa Ama. Amen. Magpabibi ko mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Ako man lugod yung kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, kay raking hilingan mga atang kan sa imong banwaan, asin tanganing ang mga inako makabalik sa imo, ang paghilig kan Espiritu Santo, maglinig kan sa mumang kaisipan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos. Asin mantang sid na nagmamasid, initaas siya sa langit, tanganing gibuhon kaming makiras sa iyang pagka-Diyos. Kasalabilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal,
burabod din gabos na kabanalan. Kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sakod sa pasyon, nagwas siya ni tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magaho kamo gabos asin magakan kini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magaho kamo gabos asin maginom kini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatang mo kagurangnan, ipinapamaran niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikaw Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong, si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka ng mga nakakaligtas na tugon, nasin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdaraka sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanakonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo.
Hare paghilingan sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. As iba pagkanigua, na siya patunino nga si magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan kordero kang Diyos, si Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumaya. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Tanda ka
Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, itugot mo na kami malinigan asin babasugon kan sa imong mga misteryo, tanganing ang kaginhawaan kay ni na ikinaugay sa mo, magtaunin buhay sa paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asinsa sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.